Вай пачхьалкхе цхьа поручени еллера, тӀаккха массо а хила везаш ву, тӀам тӀехь массо а меттехь даха воцуш, тӀаккха хьо нохчи хиларе терра, хьо майра хиларе терра, хьайгахь доьналла хиларе терра, массо а меттехь юкъахь хуьлуш ву, тӀаккха цунна чувоха хӀусамийца гӀо де аьлла, вай паччахьо поручени елла, иштта Ахьмад-Хьаьжин цӀарах долчу фондо хьуна трёхкомнатная полная мебель, массо а марш квартира елла, меттехь шайх Али Митаева центрехь. Хьара Дала беркате йойла, ахьа воза хьанна воза. Дала сагӀа дойла, хьоме паччахь, валлахӀи, салам. Ахча ма делла суна паччахьо. Машен ма елла уггар тоьлуш шега. ХӀинца квартира 46 лет, сайн ца хилла ду ирс цхьана дийнахь. Ша ду хьуна меттан хӀоттийна хьоме паччахь. АлхьамдулиллахӀ, Дела реза хуьлда, Дала сагӀа дойла, ша ду хьуна, хьайн ден Ахьмад-Хьаьжин тӀера Дала гечдойла цунна, Дала гӀазот къобалдойла. Амин. Дала сагӀа хьан ненан Аймани а йойла хьуна, везан Дела. Амин. Тхуна цу тӀем тӀехь аьтто бина хӀинца цхьа кӀира долуш, ахь яйтина йолу патриоташ хьакхойчийра тхуна. Массо а агӀор аьтто беш ву-кх. Паччахь, хӀара мел дина долу хӀума а Дала къобалдина сагӀа дойла хьан, везан Дела, хьан а, хьан ненан Аймани а, хьайн ден Ахьмад-Хьаьжин тӀера Дала гечдойла цунна, Дала гӀазот къобалдойла цунна тӀера. Дала сагӀа дойла хьара, ша долу хӀума а, везан Дела. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам. Я же говорил, я же говорил, но. О. Со дика Ӏаш, а? Эй, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Хьо тергаш лелаш вара, тӀаккха вай. Ас хьаваьлла, салам, тӀехь машина яхийтар бара, хьаваьлла лахьча яхкаьлла. Хьо тергаш ву, ма тӀеваттавелла. Вуй. ХӀума олий ахьа дон? Най, мо ву хьо дала? Тарло, алхьамдулиллах. Хьо цига позици ван вуьтуш ву? Ага. Со сийсара хьакхаьчча паччахь волчохь ву. Иштта хӀума ду. Дала аьтто массо а бусалба адам бойла вай. Да, мула дон, цхьа хаза цӀай ду вай вовшахкхетта дон. ЦӀай шайтӀанаш дай а дай дон. Да, мула, да, массо а вочу гӀо. Нохчийн къам шу доьхуш доӀанаш деш ду, цамаш доху, мовлидаш доьшу, Къуръанаш доьшу, салаваташ дохуш, юкъана тахӀажжуд ламазаш, маьждигаш дуззий дон, тахӀажжуд ламазаш хӀума дон, Ӏийданехь санна дон. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам, тӀаккха хаамаш ду Дала, бакъонан тӀом буй, Дела тӀом буй дон. Доьхучу хӀуманна Дала дон, вайх бахьана даьккхина бусалба дин Дала мукъ лахь. Дуьнен чохь корта хьалабийр бу Дала мукъ лахь. Дика ду, Ахмат Сила, Аллаху акбар. Ахмат Сила.